Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arab News or hóbor. United Nations Agency, UNHCR or hotá hoiyar zimmadar Firas Al Khattab e dase, mozlum Rohingya ókkol Bangladecor zobinor refugee camp or modde asé de hána fina loi elac loi duk fadde híyanor mutalek íbattú nuse kessú hotá hoó giyé. Ziín niki ham gorí ókkol asé, insaniyotor ham gorí ókkol asé, zator bútottún dase, ehón dase homi aizargói, ar Rohingya refugee ókkolor dase honókkan dase muckilator mamela yián fura de héndilla kissú dase single héndilla dase ekkán nozorbonti icára dahá no zadde híyano zana. Héndilla Arab News or hóbor mutalek zana zadde UNHCR or hotá hoiyar zimmadar Firas Al Khattab e hoódde hondilla Bangladecor zobin Cox's Bazar ziyán niki ekkán dase héndilla hotel, restaurant Bangladecor Cox's Bazar doriya loi bazaiya. Doine side or Bangladecor híyanor modde dase hás gorí zaga híyanor modde Rohingya refugee ókkol asé. Ar dase Rohingya ókkol dase international insaniyotor modot gorí ham gorí ókkol dase Rohingya ókkolore modot goríbolla de felaiyé. Ar zibá niki duniyar modde dase dhoóñr dase refugee dase hon tará dase resettlement óiye. Ar dase Rohingya koumottún dase Musolmanottún dase beca beci dase mamela dase mukabela gorá forer halot mutafek hoi dase UNHCR or hotá hoiyar zimmadar Firas Al Khattab e dase Arab News ot hoiyé de híyano zana ki. Bangladecor zobin Cox's Bazar ziyán niki hás gorí hoitó sailé ekkán dase beci orot takka dase héndilla beraitó aiyé de ekkán dase spot zaga ziyán niki doriya sororiya Cox's Bazaror beach. Ekkán dase duniyar modde dase ekkán dhoóñr dase ekkán natural beach doriya sor ziyán niki Bangladecor zobin Cox's Bazar. 2017 modde dase 7 lakor uore foijjonto dase mozlum Rohingya ókkol dase moicce goi. Héndilla zibá niki hás gorí héndilla Bormar modde dase insaniyotor hélafor bara Bormar hókumote zulum goijjé de héndilla zulum sáte háiyene dase Bangladecot aigiyói buli hoi dase UNHCR or hotá hoiyar zimmadar Firas Al Khattab e dase Arab News ot hóbor modde zana. Aró zana zadde hondilla házaro foijjonto dase lak foijjonto dase Rohingya Musolman ókkol 2017 noóibar age already dase Bangladecor zobin Cox's Bazar modde accíl. Aró dase sáf gorí yián hoódde hondilla héndilla Rohingya Musolman ókkole murat héndilla tará dase héndilla building gór ókkol dase bañdiyéna, ziyán niki kessú metta gudam, kessú bañcor, héndilla dase bout kisumor gór ókkol tará bani kuta hatta gorí kemor modde zindigi haçar. Ehón dase hás gorí tará dase Rohingya ókkol dase ehón 9 lak foijjonto dase Rohingya Musolman dase Bangladecot asé. Héntu cótkora 80% dase maiyafuain ottú gurafuain asé de híyano zana. Ziín niki Bangladecor zobin Cox's Bazar kemfor modde hoitta hísafe murat zagat mura fera modde eriya bañcor loi fuñr loi kemp ókkol dase bañdí zindigi haçatte eriya. Yá dase ehón 18 macor goto ógiyoi Bangladecor hókumote ziyán niki héndilla házar ókkol dase staff ókkol ham gorí ókkol ziín niki héndilla 145 zon dase zibá niki NGO, Non Government Organization hoódde NGO asé. Héndilla agency ham gorí ókkol dase tarattún dase loi zai order goijjé de hondilla hoilé zaga ókkolor modde, ókkolor modde Rohingya ókkolor dase toitta hísafe dase héndilla tará táke de hínor modde dase rasta gát ókkol Rohingya koumolla dase project ham ókkol dase goríbolla dase order goijjé, ziyán niki yar 18 mac goto ógiyoi niki Bangladecot zobinor modde dase 145 NGO ham goríbolla dase Bangladecor hókumote order diya giyé. NGO ókkol ziín niki agency ham gorí ókkol asé, hítarar torfóttu dase hoódde hondilla Rohingya Musolmanor halotor mutalek. Ehón dase e manúic iín dase kemfor modde settlement óiye, tará dase táki ham gorí ókkole hoódde hondilla e Rohingya iín dase beca beca kuta hatta gorí beci ocánti gorí kemfor modde zindigi haçar, yá dase bout lamba time foijjonto ógiyoi. Lekin Rohingya muckilotor mamela honókkan dase furan furaibar héndilla dase honókkan torika niyot héndilla dase lakan na dase héndilla honókkan single dase dahá no zar. Dase Rohingya ókkolor halot din bodin hóraf ói zar hoi dase ham gorí ókkolottún dase hotágan hoó. United Nations Special Rapporteur nomainda zibá niki Bormar insaniyotor hókor abas loiya, zibár nam niki Mrs Yanghee Lee, híbar torfóttu dase January macor 25 tarikor dinor modde ekkán sáf gorí hotá hoó giyé, ziyán niki Rohingya Musolmanor mutalek. Rohingya Musolman dase nizor wotonot wafes no zaibo, ziyán niki tarár muúntu aiyédde future halot mutabek hoitó sailé Bormar hálot dase aij foijjonto dase honókkan dase bodoillé de nái, no bodolé. Aró dase hás gorí endilla aij foijjonto dase Borma hókumote yiánoré inkar gorér. Añára dase honókkan dase Rohingya koumoré bekosur maincóre zulum no gorí hoi dase Borma hókumote dase yiánoré batil gorér de yiáno zana giyé. Ze niki añára Borma hókumote hoódde hondilla añára sáf sutára dúiya fuiya mas koi Borma hókumote sáf gorí boiyé. Mistar Sengeli hoódde hondilla Bormar hókumotor hálot aijjó honókkan no bodolé, Rohingyar fisar muúntu loi zaile aró duk faibó, zulum faibó de yiánolla dhor. Firas Al Katafe aró ekkán hoódde hondilla, ze niki Rohingya koumor mutalek. Rohingya musolman hoóde ibá dase ehón dase dec sára boni giyé goi, ar dase tará beca beci duk far, tarár góror modde wafes zonot. Aró kessú hotá hoó zadde hás gorí Rohingya koumolla dase ehón, yián dase beci zoruri freedom azadi hoi. Taráttu dase yiánoré zaga yiánot fa foribó. Ze niki Bormar modde fa foribó hoi dase United Nation UNHCR or hotá hoiya zimmadar Firas Al Katafe dase RF News or hóboror modde zanai. Ze niki endilla organization ottún dase yiánoré icára gorí hoódde hondilla ehón dase Rohingya refugee ókkol dase beca beci dase kempor modde asé. Ehón dase héndilla 15 bosór, héndilla 20 bosór óiye de héndilla refugee ókkol dase beca beci dase asé, ze niki gura gura fuain ókkol, masum bacca ókkol dase tará kempor modde asé, diriya táker. Dase tarár hálot dase beci hóraf, nazuk. Taráttu dase beci azadi zoruri. Tará dase háiloi no farer beci elacot. Ar dase tará ehón dec sára boni giyé goi. Endilla giyé de bosór híbar modde United National Agency r torfóttun dase, endilla NGO r torfóttun dase uggwá Rohingya koumolla dase thiañr budget goijjé, zibá niki US dollar 950 million thiañ dase apil goijjé, ze niki foila baror cúrut Rohingya koumolla insaniyotor modot goríbolla. Ar dase ehón Bangladecor modde dase 4 lak foijjonto dase Bangladecor dase hás gorí Bangladecor modde community ókkol asé, ibá niki endilla beci zin niki gorib Rohingya ókkol ehón tará dase beca beci hána fina loi, elac loi, honókkan hamor dase tará beci ocántit perecanit asé. Zibá niki dase 4 lak already age dase 4 lak accíl, ehón dase ehón 7 lak foijjonto dase ki dase, ehón dase lakor uore foijjonto dase endilla 1 million or foijjonto dase manúic ói giyé goi Bangladecor zobin. Aró ekkán hoódde hondilla, aró uggwá dase noiya budget goríbolla plan gorér, zibá niki 2 mac híbar modde, ze niki foila baror cúrut dase ekkán proposal gorér, ekkán dase hotá hoó zar, ziyán niki Thomson Reuters Foundation or modde dase aró uggwá dase budget goríbo de híbar modde dase US dollar 920 million dase target goríbolla hoiyé. Ar dase ehón insaniyotor modot goríya group ottún dase yiánoré dase hoódde hondilla sáf gorí, yián dase beci risk or halotot, ze niki Rohingya koumor dase beca beci dase kucíc gorí thiañ foicá ókkol dase budget ore zoma foribó. Ze niki ehón muckilotor mamela ziyán soler híyanor mutalek noiya dase uggwá emergency jol se jol dase hás gorí Rohingya koumolla dase ham gorá foribó hoi dase headline or modde dase hotágan hoó. Añárattún dase ehón dase emergency dase noóileyo lekin dase añárattún dase Rohingya koumolla dase hás gorí taráre dase añárattún dase modot gorá foribó hoi dase support gorá foribó hoi. UNHCR or hotá hoiya zimmadar United National Firas Al Katafe RF News or modde sáf gorí boyan goijjé Rohingya koum ókkol beci elac loi hána fina loi duk far, taráre dase zeddúr modot gorá foribó dase modot goríbolla dase aros goijjé. Ar uggwá dase noiya budget kúlibolla zibá niki US dollar dase 920 million dase thiañ ore. Ar Daily Star or hóbor. Hollywood or mochúr actress Angelina Jolie Rohingyar hálotore zaibolla Bangladecor zobin Cox's Bazar kempor modde dase aziya aiccé. Aziya beinna thaimor modde ze niki Rohingya refugee ókkol ze niki Bangladecor zobin Cox's Bazar kempor modde asé de hítarar hálotore saito zaibolla. Ar dase híbaye aró iín saibó, UNHCR or activist or hálot ókkol ham gorí de hítarar hálot saibó. Aró uggwá dase mocuwara asé, endilla kessú official ókkol dase mocuwara goríbo, meeting goríbo. Endilla mozlum Rohingya ókkol Bangladecor zobin Cox's Bazar kempor modde asé de hítarar loi dase dola óibo. Híbaye dase Rohingyar hálotor kempor modde asé de hínor hálotor dase beraiyóna zaga iín dase saibó hoi dase official or torfóttun dase Daily Star or hóbor modde hoiyé. Zibá niki uggwá Amerikar dase uggwá beci mochúr, zibá niki uggwá beci mochúr filimor dase actress, zibár nam niki Angelina Jolie. Ibá dase hás gorí Rohingya ókkol loi dase hotá hoibor, Rohingya loi dola óibor asé. Ar dase zibá niki UNHCR or torfóttun dase uggwá special híbar torfóttun dase hotá hoibó, ze niki endilla Midiya ókkol loi hóbor gán hoó de manúic ókkol loi de asé. Goto háliya duijja thaimor mazé de asé midiya ókkol loi de asé hotá hoibór asé, naki mongolbaror thaimot. Hollywoodor de asé mochúr actress zibá naki heroine Mrs Angelina Jolie de asé aró héndilla dola óibor asé Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loi de Bangladecor Foreign Minister Doctor A.K. Abdul Momen loi de dola óibor asé, ze naki híba budbaror thaimot Dhakattú no zaibor age Bangladecor Prime Minister loi de Bangladecor Foreign Minister loi dola óibor asé. Ar de asé héndilla bosór guzori giyé de híbar mazé de asé aró ekkán icára gorí hoór, ze naki UNHCR or torfóttu de asé refugee hísafe Angelina Jolie de asé 2012 thaimot de asé hás gorí Rohingyar hálotor de asé appoint loi de asé hotá hoó, ze naki Rohingya ókkol de asé saite accíl ar Rohingyar hálotore talac goijjé. Aró de asé híbar torfóttu de asé yiánoré hoó de hondilla Angelina Jolie Rohingya koumor mablar mosolar uore diyan dibo, ar de asé Rohingya ókkol duk fadde hítarar hálotore de asé furafuri de asé hiyal di zaibo hoi de asé híbar torfóttu de asé hotá gán hoór. Ze naki Rohingya ókkol beci zulumor hálotot asé de hítarar loi de asé mablar uore diyan dibo. Ar de asé héndilla Hollywoodor actress Angelina Jolie Chak Makal Rohingya refugee campor mazé de asé 2 bazer thaimot aziya dinor mazé de asé híba saiyé. Ar de asé híbar torfóttu de asé hotá hoó zaibo Rohingyar maiyafuain ókkol loi, ziín naki Rohingya maiyafuaindóre mara dóra goijjé de, héndilla zulum sata goijjé de, sexual violence goijjé de, héndilla Rohingyar maiyafuaindóre hotá hoibór de asé asé de híyanor de asé official or torfóttu de asé elan goijjé. Aró ekkán de asé entezar goijjé, ze naki Ukiya Kutupalong campor mazé, ze naki héndilla sairgán campor mazé hálotore saibo de híyanor motallek beinna 11:30 bazer thaimot mongolbaror thaimor mazé zaibo de híyanor motallek híyanor loi entezar goijjé de híyano zana giyé. Aró de asé Angelina Jolie héndilla UNHCR or different organization ókkol héndilla BRC Relief International or ham goríya official ókkol loi de asé dola óibor asé buli hoi de asé Angelina Jolie torfóttu de asé hotá gán hoó. Híbar fúañti de asé héndilla bout kisimor insaniyotor modot goré de, héndilla dan goré de organization, NGO ókkol de asé hás gorí híbar torfóttu, híbar fúañti de asé sofor gorí de híyano zana giyé. Héndilla hás gorí Rohingya ókkol de asé e campor mazé duk fadde hítarar loi de asé héndilla aramiyotor organization ókkol de asé Angelina Jolie r fúañti de asé furafuri acá goré de hondilla híbar fúañti de asé sátina de asé zaiyéna Rohingyar hálot ókkol saibo ar Rohingya ókkol de asé modot ókkol gorí. Ar de asé Rohingya koumor motallek de asé hon hálot guzarer, hon hálot no soler, Rohingya hondilla duk far híyanor motallek de asé híbattú de asé báfe sindi Rohingya koumor uore de asé ehón hon hálot soler de híyanor de asé furafuri diyan dibo hoi de asé Angelina Jolie Daily Star or hóboror mazé hoiyé. Ar Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loi de asé mocuwara boitók asé buli hoi híbattú de asé saf gorí boyan goijjé de híyano zana. Aziya thaimot de asé Bangladecor zobin Cox's Bazar airport or mazé de asé aziya foijjé de híyano zana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián de Hollywoodor actress Mrs Angelina Jolie report.